Шьыжьнаҵы аҳҭнықалақь ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа рхы рыладырхәырц идәылҵыз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашколқәа рырҵаҩцәеи аҵаҩцәеи. Убасгьы алашәыра ацҳауа анықәслак нахыс аусурақәа шымҩаԥысуаз убон. Араҟа Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аилыргарақәа ирҿуп. Ахәыҷқәа иаҳзеиҭарҳәеит ргәалаҟазаара зеиԥшроу, насгьы аџьа ишазыҟоу. Ҳара афбатәи ашкол абра ҳацхыраауеит, ҳашкол зегьы иаҳа изеиӷьу иахәо зегь ҟаҳҵоит. Иахьа ҳааит асааҭ 10 макьабан. Ишыжәбо ала ҳацхыраауеит. Иҟаҳҵои, абра иҳаԥсоит, агәам шьҭаҳхуеит амна. Аҵлақәа иаҳрыцқьоит. Ааи, ааи. Ааи, бзиа избоит, саргьы ақыҭараҿ сынхаӡом, аха сара аџьабаа бзиа избоит уа аҩны. Сабду сицхраауеит, абри сызҿу зегьы уа. Агәамсам аидкылара, абӷьыжә аԥссара, аҳаскьын архра, аҵиаақәа рхырффара, ажәакала, ирацәоуп акциа иалахәу ауааԥсыра зҿу. Ҳхы иаҳархәо амаҭәахәқәа зегьы аҵара усбарҭа аиҳабыра иаҳзаарыцҳаит, аҟынтә зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Ҳашкол аҩныҵҟа мҩаԥаҳгахьан асубботник мчыбжьык аԥхьа. Иахьа абра иаҳа ҭынч, ҳамыццакӡакәа ибзианы аус ҳурцыз. Убри аҟынтә акласстә аиҵбыра аклассқәагьы аиҳабыратәгьы зегьы адәахьы ҳаадәылырган, арыцқьара ҳаҿуп. Ахәыҷқәа даара ргәалаҟазаара бзиоуп, иргәаԥханы иаҿуп. Иахьа аиҳабыратә школ аҵара рҵаӡом, ҳара хысменактәи ашкол ауп азыҳәан, иахьа зынӡа ҳхы ҳақәиҭуп аҟынтәи асааҭ 10 раахыс аусура ҳаҿуп. Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз маҷк рус шеилаҳархозгьы, аилыргара иаҿны иаҳбоз агәыԥқәа рҿы ҳаангыланы рнапы злаку аусқәа еилаҳкаауан. Аҳҭнықалақь арыцқьара идәылҵит аруаагьы. Ҳара иахьа адҵа ҳауит, ашьжьымҭан инаркны ҳцәырҵит, асубботник ҳәа изышьҭоу иахьа ааҵра ҳаҿуп, асубботник, арыцқьарақәа, агәамсам ақәгара, ҳхала ҳаурхәит акомендант рота ҳәа захьӡу, аштаб аҟны иҟоу. Убри афицерцәагь ҳалбааит, асолдаҭцәагь ҳалбааит, аслужба ҟазҵо зегьы-зегьы арыцқьара, агәамсам ақәгара ҳаҿуп. Ҳаԥхьа иҟоу, иаҵанакуа атерриториа. Ара иара убасгьы аитар ҳәа зышьҭоу ауаагьы иаҿуп амҩаԥгара русқәа, ҳара атерриториа ҳаргьы ҳаҿуп, ҳаҵанакуа. Даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит уи аус, избанзаргьы ацқьара ахаангьы асолдаҭцәа арра ирыцуп, уи адагьы асасцәагь ҳзаауеит, даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит ари аус, иаарласны иҵегьы иҭаҭа убыс иҟаҵалатәуп. Акциа ицқьоу ақалақь рхаладырхәит еиуеиԥшым анаплакқәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, доусу илшоз ҟаиҵон. Убас ахақәиҭра ашҭаҿы аџьабаа рбон афинансқәа рминистрра аусзуҩцәа. Ҳнапхгаҩы аԥхьа дыргыланы дарбанзаалак қәрала еиуеиԥшым ауаа рыжәбоит. Напышьашәала аусура иаҿуп. Ари зегьы ауаҩы инапала, имчала, оумак ахарџь дуқәагьы адымгалаӡакәа, ацқьара ахаҿсахьа аарԥшра уиаҟара иуадаҩӡам, шәыла ишабо еиԥш, ара сааҭқәак рыҩныҵҟала еиҿкаау, имҩаԥго аус ала, аҟаҵарбақәа бзиоуп иаарԥшу. Убри аҟынтәи са сазҿлымҳауп ари аҩыза азнеишьа. Еиуеиԥшым апаркқәа, еиуеиԥшым нас аусбарҭақәа рҿы, ашьыжь ҳанакәша, зегьы иаҳбеит дасу, зегьы рыкәша-мыкәша аилыргара ишаҿыз. Ҳаргьы ус ахьаҳуа ҳакәша-мыкәша еилҳаргар ҳҭахын, аха уа иаҳа ицқьоуп. Аҟынтәи абри аҩыза аҭыԥ алаҳхит. Иазгәаҭатәуп аҳҭнықалақь аҿы аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз аҩнеихагылақәа рҿы инхо аҭыԥантәи ауааԥсыра шамахамзар акциа рҽаладырхәуа шыҳамбаз. Аҟәа имҩаԥысуа акциа рхаладырхәит Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәагьы. Аамҭа змаз ателехәаԥшра иахьаҵанакуа аџьабаа рбон. Џьоукы адәахьы арыцқьарақәа мҩаԥыргон, егьырҭ аҩныҵҟа еилдыргон. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.